Shalom, horas madihita saluhutna. Hami parhala doha KBP Bandung, hupasat hami ma selamat hari Minggu keluarga madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Huriani tuhata, tapahohom maroha dohot pikirata, mamongoti tang yang nahohom mahita. Amin. Damang dainang, ianakon, dohot sude keluarga, nani haholongan ni Yesus Kristus. Tama dohita madok mauliate, disaluhut pandonganion, dohot pangarapotion ni debata, napataru ngoluta sahat tu tikion. Di minggu sadarion, di patupa huriata do minggu keluarga. Asima rohani debata, saya diiring, jala di pasu-pasuma, ganup keluarga, marsada-sada. Disondo hami Tuhan, nungarade hami memuji pasangap guarmu nabadiai. Jalo pujian dohot parsombaon nami. Gabe tinopa nai baru, ima topik ni minggu, dihita sadarion, diajari jala dipaingot dohita ganup keluarga, asa mangolu hobar tulomo ni rohani debata, jala toktong satia mangulahon hatana, atong tapujima debata marede mahita sian buku ede nomor 570 sia. Haleluya,
Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni todi parbadia, natumopa langit dohot tanoon. Amen. Biar mida jahobado, parmulaan ni habisuhon. Maruli hapistaran na sumurung dosude, aka na mangulahosa. Hotdo baritanai, rodi saleleng-leleng na. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, asimaroham di hami, aidang tarbahen hami, mambahen manang aha, molosoho dongan nami, dibaeni, sailehon madihami, roha banua gijang, asa tahu hami manibangi, dohot mangulahon, lomo ni roham, saidongani mahami, asamian hami, di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama patik ni debata di minggu keluarga Sadarion ima tersurat di 5 Musa Onom ayat sada rodi ayat 2. Alai odo tona aturan dohot uhum aka naung tino nahon ni Jahoba debata munai podahonotot tuhamu asa ulahonon muna di tano sisoluhon munai dung taripar hamutusi. Asa marhabiaran hotu Jahoba, debatam jala diradoti ho saluhut aturana, dohot tonana, akan naung hutan nahon tuho. Songoni ho nang anakmu nang pahopum saleleng ho mangolu, asa tung hupaganjang umurmu. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tutuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin.
Renungan situasional. Ima uluan nat imanatoras anak sekolah minggu remaja naposo. Marlas ni roha mahita ala dilehon debata tiki nama sai arga boy hita rap dohot keluarga mamuji pasangap goarna marhite minggu keluarga di bagasan tikion. Sai anggiat ma lamhot jala togu keluargata ganup di bagasan Tuhani. Malia tema diho Tuhan, sai paingot mahami madok jala makatindakon, alai anggo doho dongaku sajabu, ikon Jehova doa nami. Maragam doa namasa, dohot nanaing masa, nata adopi di pardalanan ningoluta, rap dohot keluarga. Alai sada nama sai arga si Peopata, didongani jala dijagai debata dohita. Pardengan basa do Jehova, tau partano batoan di ari hagogotan, jala ditanda doakan nama haposan tu ibana. Dipatau jala dilehon debata magogo, dohot bisuk tuganup natoras, asa margogo jala marbisuk, lau mangajari, dohot pagoda godakon ianakon, ditongani aka hamaolon, dohot tantangan, zaman nata adopi tikion. Saya si maroham dihami, jala pasu pasu mahami, saya marsinon dang mabohim madongani hami. Hamajuon ni portibion, persoalan ekonomi, sahid, dohot hamaolon, mangajari ianakon, alani pangela di jamanon, ima nata adopi di tikion, alai tadalani mangoluon, di bagasan, pos ni roha, di Tuhani, ingot ma, say na donganan ni Tuhani dohita. Ale Tuhan, patau mahami asalam tang jala tugu hami mangadopi ragam niaka namasa di ngulu nami. Jala patau mahami mamaritahon hatami, tuak kaya nakon nami, dotu na umaliang hami pe, ima tadani asatiaon nami. Firman Tuhan mengatakan, hai anakku, berikanlah hatimu kepadaku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, dan biarlah matamu senang dengan jalan-jalanku. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah itu pada loh hatimu. Maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Debata mangaramoti hita, songon anak ni mata, mangondingi hita, dilinggoman ni habongna, asa eme ni si tambat tua maninna parlinggoman ni si borok. Debata do si lehon tua, luhut nama hita, rap dohot keluarga di parorot. Ima tutu, sai di pasu-pasu debata mahita sologuna. Amin. Saya
Huriani tuhata, tatopoti madosata nagodangi tu debata, martangiang mahita. Ale debata nami amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doa sini roham, disaluhut hami halak pardosa, alani ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopot hami, tung na jot-jot do hami, manibil sian aka dalanmu nabadiai, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami, sian jolom, alani dosa nami aidang di halomon roham, hamatian ni aka pardosa, alai hamubaon, ni rohado lomo ni roham. Asa mangolu hami, sesa masaluhut hageduhon nami, dohot pangalesyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni roham di hami, marhite-hite panindangion, dohot hagogoon ni todi parbadia, asa tarapul situ turohan nami, majoho, asa patun, tigor, jala daluat hami, marpangalaho, bain hasangapon di goarmu nabadiai, amen. Tabegema baga-baga ni debata. Nunga pola hupasisi, songon obun, aka pangalausim, jala songon obun manorop, aka dosam. Sai mulak maho tu au, ai au do si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Pujud pikir
Epistel di minggu ta sadarion imana tarsurat sian Jesaya ono pulo onom ayat 10 rodi ayat 10 opat tajahama marsikat soring. Marlas niroha mahamu rap dohot Jerusalem jala marolop-olop mida ibana sudehamu ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu ale akana marsak roha mida ibana nasai laon. Asa mamusuh hamu jala mahapan sian bagot ni aka apul-apul nai. Asa marsobur hamu jala marsabam ni roha sian hinagodang ni hamoliau nai. Ai songonodo hatani Jahoba idama au patongoto tu ibana hadameon songon batang aek godangna jala songon sunge nasirnip hamulion ni aka bangso parbegu asa manusu hamu ikon abing-abingon na hamu jala dideng-didengon na hamu di apuana. Songon bahwa nani apul ni nana songon di ido di apuli hamu tongon tahe di bagasan Jerusalem dohamu tarapu sogot. Rap ita manjaha jala yahidong di idadamu songoni gabelas marohamna jala martubur holi-holi muna songon ikau rata gabe patar tartada tangan di Jahoba tu aka naposona jala masna tu aka musna ido sahatna martuama natu mangihon hatani debata jalan naupiopsa. Amin. Tahati dakon mahapor seaot tai, songon nahinati dakon ni dongata sahapor seaon, di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu popalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, Imana dingonis Maria, nagabegabian sianton di perbadia, adorang suabuhan. Ido tuhata, natu mauna bernit, di panguman silatus, nama tetap aja lo ibana di haupinar silang, natua tuban lo turu di tanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul siamu di bata Jahoba, amanai pargogohon aso hatu dosani, disima ibaramai mamulak sugut tutanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditodi parbadia jala adong sadaruria nabadia uria hatopani halak Kristen kanabadia dohot hasesaan di dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sugut daging di halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabege matiting di minggu tasadarion. Shalom. Shalom. Titing si jahaon di minggu patoluhon dung Trinitatis.
tanggal 6 Juli 2025 pukul 7 WIB. Sada, Partangiangan Daerah di hari Rabu tanggal 10 Juli 2025 pukul 10 WIB. Daerah Tolu Dago, nama Jabui, keluarga Amang Hans Siregar, Inang Ruth Boru Tampu Bolon, Inganan, ruang serbaguna lantai 2. Daerah Walu Bypass Timur, Naman Jabui Bypass Timur, Inganan, ruang konsistori lantai sada. Di hari Kamis tanggal 10 Juli 2025 pukul 10 WIB. Daerah Pitu Pajajaran, Naman Jabui, keluarga Inang Sintua Nyonya Herlina Tambunan Boru Manurung, Inganan, ruang serbaguna lantai 2. 2. Ruas Natamba, Mamuka Sian hari Minggu Sadarion tanggal 6 Juli 2025 nunga gaberuas ni Huriata Ima keluarga Amang Immanuel Hotma Parulian Simatupang, Inang Makda Tiurlina Boru Huta Barat, Rap Dohot Sahala Iana Konna, Sian GPIB Jemaat Bahtera Iman Ciputat, masuk Tuwik daerah Sada Riau Patra Komala. Tolu, Ruas Napinda, Mamuka Sian hari Minggu Sadarion, tanggal 6 Juli 2025, nunga pindah B Haruason keluarga Amang Kinedi, Huta Gaul, Inang Erlina Malintan Boru Samosir, Rap Dohot Tolu Halak Iana Konna, Ruas Wik daerah Pitu Pajajaran, Tu HKI Resort Khusus Bah Sampuran. 4. Pandidion Nabadia Khusus. Di Parmingguon pukul 10 WIB Sadarion, di Patupado Pandidion Nabadia Khusus Tu Sahalak Dak Danak Bawa. 5. Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagason. Sada Titing Paduahon, David Gamaliel Hasiholan Manurung, anak ni Amata Situa Jaspar Hasudungan Manurung, tubuh ni Inata Elizabeth Borusitorus, ruas daerah Waluh Bypass Timur HKBP Bandung. Dohot Mega Kristina Florensita Silaen, Boruni Amata Albert Timbul Silaen, tubuh ni Inata Rebeka Borunenggolan, ruas daerah Tolu Dago HKBP Bandung. Pemasu-masuan di hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025 pukul 8.30 WIB di HKBP Bandung. Bimbingan pranikah di hari Jumat tanggal 11 Juli 2025 pukul 10 WIB di HKBP Bandung. 2. Titing Paduahon, Apri Surya Hot Parasian Simbolon, anak ni Amata Polma Simbolon, tubuh ni Inata Sana Boru Lumban Raja, ruas HKBP Sidoarjo. Dohot Tri Miranda Sihombing, Boru ni Amata John Manaik Parulian Sihombing, tubuh ni Inata Hotnida Boru Simatupang, ruas daerah 2 Antapani Arcamanik HKBP Bandung. Pemasu-masuan di hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025 di HKBP Sidoarjo. 6. Parmingguon bulanan keluarga. Sada, Parmingguon Manogot pukul 7 nang pukul 10 WIB Sadarion, Ima Parmingguon bulan keluarga Marhata Batak. 2. Pinangidoma Asabolas Akayana Kota Sikola Minggu, remaja nang Naposo Bulung Ganuk Wik Patu Begehon Korma nang Pokal Group. Tolu, pasahaton amplop pelean bulanan keluarga Manang Hamuleteon do Hita Sadarion. 7. Konven Pangula Nagok Tiki Dohot keluarga
HKBP Distrik Sapulualu, Jabar Tendiye. Di hari Senin, tanggal 7 Juli 2025, pukul 10 WIB, maringanan di HKBP Cimahi Jalan Lurah, di Patupado Konpen Panggula Nagok Tiki, dohot keluarga, HKBP Distrik Sapulualu, Jabar Tendiye, borhat do panditata mandohoti kompeni. Waluh, Parsaoran Partangiang Sending Pusat. Di hari Senin, tanggal 7 Juli 2025 pukul 10 siawib, di ruang serbaguna lantai 2, di Patupado Parsaoran ni Partangiang tu ulaon ni Sending Marturia kantor pusat. Nani uluhon ni Pendeta Hendrat Sinaga. Congonima titing di bagasan mingguon tuhattama nama masu-masu. Tabegema kor keluarga sekolah minggu.
Maredehita sian buku ede nomor 404 huhut papungu pelean. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di minggu keluarga di bagasan Sadarion, ima natar surat di buku Galatia bidu onom mamukasian ayat 10 sada sahatu ayat 10 alu songonon ma parsurat disi. Tadahamuma balgani surat ni tangaku. Sudena rikot roha di hasangapon di pardagingon
manosak-nosak kamu pasunaton asal unang taunon na pangalileon siala silang ni Kristus. Ay garina sida jahudihian dang diradoti patiki. Alai naing dohamu tarsunat di rohana sida, asa dipuji na sida dirina marhite sian daging muna. Alai dao masyakenau na mamuji diri, anggo sosiala silang ni Tuhatta Yesus Kristus, marhite-hite bana do tarsilang portibion diau, jala aupe tarsilang do maradopon portibion. Ay manang sian hajahudion dongan manang sian hasipelebegun, dang mahuai ikon natinoppa nai baru do. Jala dame ma dohot asingi roha tu saluhut nama marangehon ruhut si songoni nang tu Israel ni debata. Dukon ni unang mapola disusai agiai siau, ai hupa buan-buan do akatad dan ibugang ni Jesus di dagiku. Didongani asingi rohan itu hatta Yesus Kristus mator dimuna ale akadongan. Amin. Ido sahatna hujahama di bahasa Indonesia aladong do akka sekolah minggu dohot remaja dohot naposo. Lihatlah bagaimana besarnya huruf-huruf yang kutulis kepadamu dengan tanganku sendiri. Mereka yang secara lahiriah suka menonjolkan diri, merekalah yang berusaha memaksa kamu untuk bersunat hanya dengan maksud supaya mereka tidak dianiaya karena salib Kristus. Sebab mereka yang menyunatkan dirinya pun tidak memelihara hukum Taurat, tetapi mereka menghendaki supaya kamu menyunatkan diri agar mereka dapat bermegah atas keadaanmu yang lahiriah. Tetapi aku sekali-kali tidak mau bermegah selain dalam salib Tuhan kita, Yesus Kristus. Sebab olehnya dunia telah disalibkan bagiku dan aku bagi dunia. Sebab bersunat atau tidak bersunat tidak ada artinya. Tetapi menjadi ciptaan baru itulah yang ada artinya. Dan semua orang yang memberi dirinya dipimpin oleh patokan ini, turunlah kiranya damai sejahtera dan rahmat atas mereka dan atas Israel milik Allah. Selanjutnya janganlah ada orang yang menyusahkan aku, karena pada tubuhku ada tanda-tanda milik Yesus. Kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai roh kamu, saudara-saudara. Amin. Demikian firman Tuhan. Huriani Tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Molo taida do hamajun ni zamanon, menawarkan hal-hal yang baru. Ya, menawarkan hal-hal yang baru sudi ati on gabe na baru serba canggih ya, semakin naik kualitasnya, semakin naik tingkatannya, jadi menawarkan hal-hal yang baru. Totulas dorohata jalan naing dohita memiliki iati mula dong misalnya barang baru kita senang dan kita mau itu menjadi milik kita. Karena memang sesuatu yang baru biasanya lebih baik daripada yang lama ya, lebih menarik daripada yang lama. Misalnya songon handphone keluaran terbaru tentu lebih baik daripada handphone keluaran sebelumnya. Makanya molong adok ya pinabagak handphone naing do tuhorot tamu sih nabaling baru ate. Karena memang itu menarik sekali ya. Karena ya itu menawarkan sesuatu yang membuat kita penasaran bahado tutu ate. Jadi sesuatu yang baru pada umumnya lebih baik, lebih bermanfaat bagi manusia. Jala songonido marhite turpukon dengan yaitu ciptaan baru ya. Topik minggu tak ciptaan baru. Jadi molo taida di sini topik minggu gabetinoppa nai baru menjadi ciptaan baru nina di bahasa Indonesia. Amanginang naing tabereng ahado persoalan di Huria Galatia naniado pandi ima si Paulus. Alusna masama pangatusion nasala taringo tu natinoppa nai baru ciptaan baru ima di Huria Galatia. Jadi ima hasangapun pardagingon mamuji diri hinorhonni parsunaton boitaida di ayat 2 dohot ayat o patati. Diri punasida parsunaton dalan patuduhon gabe jolma natinoppa nai baru manasala ya.
Jadi parsunatoni, sunat itu menunjukkan orang menjadi manusia yang baru. Itulah penafsiran yang salah. Jadi di son Rasul Paulus berhadapan dengan yaitu orang Kristen Yahudi yang mementingkan sunat. Di mana mereka memaksakan sunat terhadap orang Kristen non-Yahudi. Ya, dipaksa Honda sunat itu halak Kristen narosian, yaitu latar belakang yang tidak Yahudi. Jadi di son mataida sikap Paulus jelas, ia hal nau porlu na terpenting di halak Kristen, ima mati terhadap dosa dan menjadi ciptaan baru melalui iman kepada Kristus. Jadi dalam kematian Kristus, dunia atau hal-hal yang bertentangan dengan Allah telah disalibkan. Jadi bagi Paulus hal yang utama bukanlah hal-hal yang bersifat lahiriah seperti sunat atau tidak disunat. Dan ini perlu disi Paulus, bukan itu yang penting ya. Disunat atau tidak disunat. Hal yang utama bagi Paulus adalah perubahan hidup ya. Menjadi ciptaan baru. Menjadi ciptaan baru dimungkinkan karena kematian Kristus adalah kematian terhadap dosa. Jadi halak naporsia tu Yesus pada hakikatnya tidak lagi dikuasai dosa tetapi dikuasai oleh Tuhan ya. Oleh Roh Kudus. Omana didokna ciptaan baru, manusia baru. Hurian itu hata taida majolos yang ayat 10 sada sahab tu ayat 10 walu ate. Tabereng dison di ayat 10 sada idokon tanda hamuma balgani surat ni tangaku. Lihatlah bagaimana besarnya huruf-huruf yang kutulis kepadamu dengan tanganku sendiri. Ya. Jadi di son si Paulus menjelaskan bahwa apa yang disampaikan melalui surat tersebut adalah pesan yang sangat penting ya. Apa yang disampaikan melalui suratnya ini adalah pesan yang sangat penting. Alani ido dibuka si Paulus do di son ima ido kibana surat Galatiaon marhite hata surat ni tangaku tanda tangan ya. Padohanon patutuhon na tutudo ibana hibul manurat surat Galatiaon nang pesomal na boy do na posona suruon na manuraptoni. Alai memang nanaing taida di son bahwa Pauluslah yang menuliskan ini. Berarti taida tung apalah rikot ma umbahen pola ikon balga di bahen surat ni tangan ni si Paulus. Balga ni surat ni tangaku. Balga ni surat ni tangaku manang huruf kapital. Boydo dilapati nama jaha songontona nama ripola ya. Seperti pesan yang mendesak. Yang harus yaitu disampaikan. Jadi imana idokibana tanda hamuma balgani tangaku. Seperti yang saya katakan dia menuliskan sendiri dengan semangat, dengan keseriusan dan harapan besar. Supaya jemaat itu benar-benar tidak bingung dan tidak tersesat oleh berbagai ajaran. Masa di hati yang berkembang pada saat itu. Sehingga surat itu benar-benar punya nilai yang sangat penting. Gak bisa ada jawaban maon di pergumulan ni ruas na masa di hati ima persoalan sunatonate. Asa tabereng di son. Taida mamusia di 12 sahat 10 tolu diturpukon semakin jelas persoalan pergumulan na niadopan ni jemaat Galatia di TKI. Ima nakaning songon nahudok adong ajaran na keliru tentang pelaksanaan manang pemahaman tentang sunat. Jadi sekelompok orang di situ menekankan keharusan kewajiban untuk melakukan sunat songon bagian ni amanat hukum Taurat. Songon tradisi ni halak Yahudi karena memang orang Yahudi wajib disunat atea satabere. Jala bermula itu dari Abraham ya disuruh oleh Tuhan Allah untuk menyunatkan yaitu anaknya Ishak atea tabereng dison. Jadi pengajaran non neng tabereng ternyata mabahen ima halak nang porsia tu Kristus gabe bingung gabe gusar. Waduh tuh.
engak siuton Kristus sami. Alai sonari asasah ikon disunat dohabe ya. Ini harus disunat. Jadi mereka bingung. Oleh karena itu dalam firman Tuhan di sini ayat 12 sampai 13 diperjelas, dijawab dengan tegas bahwa tradisi sunat tidak menjadi kewajiban bagi orang Kristen. Asa tabo tuh hati. Tidak menjadi kewajiban bagi orang Kristen. Orang yang bersunat atau tidak bersunat bukan sesuatu hal yang harus dipersoalkan untuk menjadi pengikut Kristus, untuk menjadi murid Kristus. Di sana masih Paulus menekankan bahwa kerajaan Allah bukanlah soal hal-hal lahiriah semata. Jadi di sondo hita jolma perlu mengikuti dan melakukan yaitu sesuai dengan apa yang sudah disampaikan oleh Paulus. Ya. Asa tabereng. Jadi persoalan dalam mengikut Kristus bukan persoalan sunat atau tidak disunat. Asa manati. Mula dong pe akka parpoda nama dok atebah daksi tok kamu. Yang disunat tamu ninda ya supaya kita menjawab ya. Bukan persoalan sunat atau tidak disunat. Tapi bagaimana kita menjaga kesucian dan kekudusan hati kita ya, menjaga kesucian dan kekudusan hati kita. Taida manusia manginang di saplopat, di son si Paulus jelas menyatakan bahwa dirinya ya, bahwa dia hanya bermegah karena Kristus dengan segala pengorbanannya. Nak songon nasida hami nasinuna do inda kan, nungai sunat tami inda. Mereka bangga dengan itu ya. Dan mereka menganggap mereka lah yang benar. Dan mereka sombong dengan hal itu. Mereka bermegah dengan hal itu. Tapi berbeda dengan Paulus, di sini bermegah, yaitu Paulus bermegah karena Kristus dengan segala pengorbanan Yesus. Udah kaningan. Si Paulus bermegah kepada Kristus dengan segala pengorbanannya. Jala odolas niroha doh sukacita na menyemangati ima si Paulus laho mangulahom totong pelayanan naong di pasaha tuibana. Sekalipun dia mendapatkan yaitu tekanan-tekanan dari segala penjuru. Sekalipun dia mendapatkan tantangan. Jala odo nanaeng siti rota. Ikon bermegah jala marlas niroha dohita ala holong ni Kristus yang sangat nyata bagi kita semua. Bukan masalah sunat atau tidak disunat. Bukan masalah seperti yang dipersoalkan di jemaat Galatia. Alai alani holong ni Kristus tuhita odo na patut tahalason di tonga-tonga ni nguluta. Jala odo na gabe motivasi di halak Kristen asa bangga hita gabe si huton Kristus asa bangga hita menceritakan tentang Yesus dalam hidup kita. Ya, ini menjadi motivasi bagi kita. Yesus begitu mencintai aku, Yesus begitu mengasihi aku. Oleh karena itu kita bangga menceritakannya dan kita bangga juga melakukan kasih kepada orang lain. Yesus sudah mengampuni kita, ya kita juga harus mengampuni orang lain. Ini yang harus kita lakukan. Tambereng manusia di ayat 5, sebagaimana dengan yaitu topik minggu ini, menjadi ciptaan baru. Ya, menjadi ciptaan baru. Nah yang tabereng menjadi ciptaan baru yaitu adalah hidup dalam Kristus. Ya, berarti menjalani hidup kasih. Apa artinya menjadi ciptaan baru dan memiliki hidup baru di dalam Kristus? Benar-benar yaitu tertarik dan peduli terhadap perbuatan baik. Hidup dalam ciptaan baru di dalam Kristus berarti menjalani hidup dengan kasih. Ya, menjalani hidup dengan kasih. Jadi kesalehan dan kualitas kerohanian seseorang tidak dilihat dari penampilan luarnya, tidak dilihat dari casingnya. Bodoh jolma songonna badia berengon ate. Tapi di dalamnya kita tidak tahu. Burjuhian doya tenda ya. Karena memang basi tue bana hari Minggu alai Senin Sabtu perjahat bodoh songoni ate. Ini yang kita lihat. Kalau hari Minggu dia begitu ya saleh, begitu baik kita lihat. Tapi kita tidak tahu apa yang dia lakukannya. Ya, dari hari Senin sampai hari Sabtu ini.
Jadi dari luar bisa kita lihat begitu menarik, begitu badiah, ya, saleh, tetapi ternyata tidak begitu kenyataannya. Ya, casingnya kita lihat kan gudang songon HP nuain, casingnya sangat menarik, padahal di dalamnya naruado di bain ati, di tukang-tukangi, di pature-ture ati. Akka barang rongso kado di bain, alai songon na manis maberengon, sian luar. Jadi naing tabereng di son, marhite turpukon, kesalehan dan kualitas kerohanian seseorang tidak dilihat dari penampilan luarnya, tidak dilihat dari praktik keagamaan yang dijalani, tapi kita mau melihat bagaimana ya dalam tindakannya melakukan kasih. Ya. Ibu itu memang dia begitu. Ya roh ate martangiang holanaha tabereng, ya dalam praktiknya dia kelihatan begitu ini ya dalam hal yaitu kerohanian. Alai bohado tutu mangulahon holong neroha. Jadi alan ini son neng tabereng molo didok menjadi ciptaan baru, ya bagaimana hidupnya meneladani Kristus ya. Bagaimana hidupnya meneladani Kristus. Ini yang mau kita lihat. Jadi harapan Paulus bahwa jemaat itu tidak lagi sibuk dengan membicarakan dan mempersoalkan hal-hal lahiriah. Unang sibuk holan mempersoalkan sunat nasida. Alai lebih melihat dan menjadikan diri masing-masing menjadi ciptaan baru. Jadi kalaupun orang-orang Kristen lahir berbagai latar belakang, akan tetapi sekarang telah dijadikan, dipersatukan menjadi ciptaan baru di dalam Kristus. Alana nunga disesa dosata, nunga dimetraikan hita doh mudar ni Kristus, berarti kita sudah menjadi milik Kristus, kita sudah menjadi ciptaan baru, dan kita begitu berarti, begitu berharga di hadapan Tuhan. Calata ida mause marhite turpukon idok ma di ayat 10 lalu didongani asingi rohani tu hapta Yesus Kristus mator dimuna ale akka dongan. Jadi nanaeng dohonon natuhita akka isi halak nama nangihon dohot hidup sebagai ciptaan baru, maka dia layak mendapatkan berkat dan penyertaan Tuhan ya. Aka isi namar ngolu nai baru dan taat dan meneladani Kristus dalam hidupnya, maka dia layak mendapatkan yaitu berkat dan penyertaan Kristus. Didongani asinyi rohani tu hapta Yesus Kristus todimuna ale akadongan. Ini sudah kita menginginkan Tuhan selalu menyertai kita, ya. Tuhan selalu menjaga kita, Tuhan selalu menolong kita, Tuhan selalu bersama-sama dengan kita. Jadi marhite turpukon di pasahap tuhita akahalak namangolu jala manangihon hapan itu hapa jala hidup baru sebagai ciptaan baru, dia akan mendapatkan yaitu penyertaan Tuhan. Kemudian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus edet tamadok gabe imbaru mahamu dung mubah pikiran muna. Lam tu denggan na rohamu hombar tulomoni rohani debata. Jadi songon Kristen kita, songon nang tinobus ni Kristus kita, nanaeng tabereng kita harus benar-benar menyadari dan memposisikan diri sebagai ciptaan baru. Totu ikon tinggal honot tama kehidupan yang lama, mari kita berfokus pada salib Kristus, dan ini adalah sesuatu yang sangat penting ya. Kita harus tinggalkan kehidupan lama. Sarupa doi molo nang tapake baju na baru ikon tanggalon do baju na lama ido kan. Ay dakku boto olo do hamu teh mamakke tolu baju ngaisi ilapis muse berarti tidak ada gunanya kan? Tidak ada gunanya. Jadi kalau kita mau pakai baju baru, kita harus tanggalkan pakaian yang lama supaya enak, nyaman, wangi, itu kan, sehat kita ini. Jadi di sini kita juga ya kita harus meninggalkan kehidupan lama dan kita harus fokus pada salib Kristus ya.
Jadi di sonma terjadi memperbaharui diri dari waktu ke waktu, baik dalam cara hidup dan terlebih dalam hal kerohanian. Odo narikot dia kasih yuton Kristus. Jalata ingot ma godang cara ni sibolis laho manegai ngolu ni halak si yuton Kristus ya. Godang carana. Jadi alani ido marhite turpukon asa manaptita, asa perlu kita hati-hati, asa perlu kita memperkuat iman kita. Ya, ai simbolisi, ya dia berkeliling seperti singa yang mengaum-ngaum. Tadi hari maon lengah, ya ini akan saya tangkap ini menjadi pengikutku. Jadi manaptita, ya. Jadi kotetong doh kita di bagasan tangiang, di bagasan hatani debata, asa mampu kita menjalani hidup kita yaitu dengan ciptaan baru melalui firman Tuhan hari ini. Marngolu nai baru kita. Jadi songon manusia ciptaan baru kita harus bermegah dalam Kristus. Ya luar biasa Tuhan. Begitu baik kepadaku ya. Karena tidak ada hal yang lebih besar yang membuat kita bersukacita selain dari pengorbanan Kristus di kayu salib. Jala tapatuduhon matong hita na umuba ate di tonga-tonga ni ngoluta ya. Kita sudah berubah. Orang yang hidupnya ditempati oleh Kristus di dalam hatinya muba dongolunion ya. Songone dete tungda muba rohaku di baem tuhaki dung Yesus maringan diau. Ido kan tungda muba rohaku di baem tuhaki dung Yesus maringan diau. Setelah Yesus berdiam dalam hati kita ya, naulohia kita holam makata dongan, sekarang kita menjadi berkat kepada orang lain. Nah holitnya kita gabe burju kan idonoai. Nah biasa kita berkata tidak benar, mergabu sonari jujur hitam. Yaitu yang harus kita tunjukkan dalam kehidupan kita mubama ido kan. Mubama idona dipangidona. Odona marngolu naim baru, ciptaan baru mubama ngoluna gabe baru. Ya. Gabe baru. Rohanai do naikon diubah, rohanai do nakon disunat. Hidupnya itu yang harus disunat, ya. Dipotong hal-hal yang membuat kita yaitu ya hidup di dalam dosa. Ikon diponggol don, ikon disunat. Akadia mah hal-hal najahat, ya. Nah mendukakan hati Tuhan itu harus kita buang dalam hidup kita, ya. Ikon bolok konota do. Mari kita tunjukkan Yesus sudah ya hidup di dalam kita. Ya dorai bagi kamu. Nah pada pudi maon saya ada cerita yang taringok itu saya ada ina kan, saya ada ina ima parede itu kan, parede Kamis nikuma. Jadi yang parede mahal lagi, edetari minggu aha, omma ya, tung namu baro haki, di baem tu haki dung Yesus maringan diau, Romaina tonina, anggoi duede dangolo awin nemana. Badang itu deta cocok tu jamita inna kan karena memang selalu disesuaikan dengan khotbah. Dang mulai dek dang doh tahu ini banyak ya. Jadi saya di dokter di mana mak mulai dek dang doh tahu ini banyak. Ya. Ternyata apa yang terjadi isukum masa dang ngoloh ida ye deta inna. Ai mada guarni mantakku si maringan ninna. Ya ini. Odot tung kan. Bayakum madang mu pondo pe mana tung kan. Guarni mantaku si maringan. Jadi tung namuba rohaku di bayan tuhaki dung Yesus maringan dia. Itulah yang salah. Saya mau katakan berarti dia belum bertobat, dia belum berubah. Kita mau bernyanyi untuk Tuhan, ya kan? Baik dah. Masa dia tidak mau bernyanyi karena hal-hal masa lalu, dia tidak mau memuji Tuhan karena hal masa lalu, itu kan? Berarti hidupnya belum menjadi ciptaan baru, belum berubah, masih penuh dengan masa lalunya, itu kan. Jadi udah yang dohonoku mari kita tinggalkan yaitu dosa dalam hidup kita. Hal-hal yang bisa menghambat kita untuk memuji Tuhan, untuk memuliakan yaitu Tuhan dalam hidup kita. Tabolokon mai ido jalma naung disunat, bukan hanya secara tadi di sini molona sida ikon disunat do secara lahiriah, tapi mari kita sunat hati, perbuatan kita, pikiran kita, ya kita buang hal-hal yang mengganggu hubungan kita dengan Tuhan. Mari kita bina hubungan yang menyenangkan hati Tuhan. Karena apa? Nunga Kristus maringan diau. Molo nunga Kristus maringan diau. Songon Filipi 2 ayat 5. Songon parohaon di Kristus Yesus
parrohaon muna semakin sempurna seperti Kristus. Atong margogo mahitang manginang, demikian juga di sini sekolah minggu terlumobi di minggu keluarga. Ya mari kita teladankan amanginang sebagai orang tua kepada anak-anak kita bagaimana yaitu seperti topik minggu ini menjadi ciptaan baru. Nungau lilik kita menjalo hatan itu hata, nungau lilik kita belajar firman Tuhan mendengarkan khotbah. Apa yang kita terima, mari kita teladankan kepada anak-anak kita. Dan mari kita ajarkan kepada mereka. Bukan masalah sunat atau tidak sunat, tetapi bagaimana hidup kita berkenan di hadapan Tuhan. Odona naeng taida. Gabe imbaru mahamu dung muba pikiranmu. Nah, karena apa? Kristus sudah berdiam dalam hidupku sehingga pola pikirku, tingkah lakuku dibaharui oleh Kristus penuh dengan kuasa Roh Kudus. Kiranya Tuhan menyertai, memberkati kita semua. Amin. Martang yang baik. Moliati mali Tuhan di payung otohodo hami marhiti hatam. Nunga gabe marngolu nai baru hami. Natinopa nai baru menjadi ciptaan baru. Itu semua karena kebaikan Tuhan kepada kami. Engkau mau menyelamatkan kami, menebus kami dari dosa-dosa kami. Sehingga kami layak bermegah. Marlas niro hami di ngulu nami, ay macayar gado hami hape di hadapanmu. Alani ale Tuhan, moliati madidinggan di basam. Akahalak nong tinobus ni Kristus. Ikon marngolu nai baru, menjadi ciptaan baru madingolu na marparangin na dinggan. Mangulahon hatam, jala mangulahon holong, hombar tulomo ni roham. Pada usia kami ale Tuhan, akangolu na marsipaula. Boy di bereng halak burju hami, sian luar, alai di bagasan rohanami, dang songoni, alai ale Tuhan ikon dos manian di luar dohok di bagasan rohanami, hombar tulomo ni roham, jala ngulu namion gabe ngulu naim baru. Pos rohanami ale Tuhan moloho maringan di hami, molo hapami ale Tuhan namian di ngulu nami, gabe hombar tulomo ni rohamma pangulaon nami. On mahami ale Tuhan ruas nyuriam mulai siang dana remaja pemuda orang tua lanjut usia. Nunga di paluas suami marsaor di bagas corom nabadiaon. Atong taruli mahami di pasu-pasu. Dohot di hatam nabadiai buanon nami mulak. Jalan namangido dohami totong alahodo ale Tuhan mual ni akka pasu-pasu. Tambay madi hami hahipason gajang ni umur. Pada oka parmaran parsahiton. Pasu-pasu wakayanakon nang pinalumehom mo tuhami. Pargugoy hami songon natoras pagodang-godakon na sida. Mangajari na sida hombar tulomo ni roham. Jala gabe teladan mahami akan natoras dingolo na imbaru tu akayanakon nami asa ale Tuhan akagabe anakon na hasiyay. Di jolo nami terlumobi di hadapanmu. So ni makayanakon bahay na ale Tuhan gabi sioloy ajar sioloy poda ni natoras. Di dia penasida dongani ramoti. Molo kami orang tua ale Tuhan terbatas dohami menjaga akayanakon nami. Alayadong doho ale Tuhan natotong mangida ahanan yula nasida atong. Tuho mali Tuhan hupasahap kami akenakon nami jaga ramoti ondihon dao manang jonok siya kami paholang padaw na sida li Tuhan siyan akka godaan naboy mangela ha porsyon na sida naboy padahon na sida siyan ho ali Tuhan Jesus ali Tuhan moliate ma di pasah rohan nami didinggan di basam na totong mga ramoti hami sahap tuminggon ali Tuhan hupagong gopok kami mangulu nami tuho di nama dalani ari-ari ningol do pehami si pasahaton mo tuhami. Dia karuas nyuriam na di bagasan parsahiton. Napia di podoman di rumah sakit leon hamalumon na marukil urupi. Songoni na berduka cita lehon pangapulion na siakoy. Jala hubag kami karuas nyuriam na marlas nyeroha. Marhite ulang tahun kelahiran dan perkawinan. Di pasu-pasu homa na sida le Tuhan. Dohot umur na gajang, dohot hahipason, dohot sonang ni roha. Lehon na le Tuhan nakka berkat mitu na sida. Jala paingot na sida asa menghitung hari-hari na pinasahatmu di bagasan roha na bisuk. Atong on mahami ali Tuhan ruas nyuriam pasu-pasu saluhut na pasu-pasu nang parhaldom saluhut na mangula di huriamon. So ngodi ali Tuhan naka program di huriam tuhodo pasahaton nami asa boy mardalan doho denggan jala hombar tulomo ni roham. Ali Tuhan si sama dosa pangalasyon nami asa talup kami menjalo as ni roham. Jalo matang yang namion holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita las tapasahat mapiliat.
Jala pasu-pasu hodi ngoluni bangsota. Asa pasu-pasu hodi ngoluni huria. Jala pasu-pasu hodi ngoluni bangsota. Semua Tuhan katakan berdoa, patut terudi dalam perut kita jolma. Kita patut doa maserem di rongan tabir, di pakko basiota di wirian bangsota. Asa pasu-pasu no di ngoluni huria. Jala pasu-pasu no di ngoluni bangsota. Asa pasu-pasu no di ngoluni huria. Jala pasu-pasu no di ngoluni bangsota. Mahanguluhon mahatani Tuhanta, asa tau tiruan madiakan dapur sea. Di makataian nang diholong di rohape, tiruan di parang itu dahu maliang ita. Asa pasu-pasu di ngoluni uria. Jala pasu-pasu di ngoluni bangsota. Asa pasu-pasu di ngoluni uria. Jala pasu-pasu di ngoluni bangsota.
tangi akun mapiliata ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut silolehon na dinggan dot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masya nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajao mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todip. Asalam puta dah hami godang ni silolehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, si samadusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami tu gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Mahamu di bagasan damai jalo hamu ma pasu-pasu siam Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asim marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasorun madamena tu todim. Amin.